أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخواني وأخواتي، أحييكم بتحية الإسلام، كما أقول، فالسلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Su pugi na lekanin a Allahu Ta'ala, endu su salawat enggu sajahatra na nanget sa lekanin a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga pagali nin, enggu su manga sahabat nin, endu taman den sa entain i bamalitiala kanu Allahu Ta'ala endu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulian u kinasalam ku sa lekanu manga suled pagali ku kanu agama Islam, na manginsukur tanu kanu Allahu Ta'ala, ka mapia pan ka pinasut nin su manga umul tanu kanu nia a gay a barakat sa lekitanu tanan. Na itagu tanu sa ginawa i nia den ba i pinakamapia kanu langun u manga oras, na umengka su oras kapenggamiten kanu manga mayaba a galbekan. Na kagina ka maitu, na mapakilala ku muna sa lekanu sa saki si Fatima Ali Ibrahim, nakabpun sa Maguindanao Branch, a nasanganan kanu presentation a panun i kasapal kanu manga pagali tanu sia kanu agama Islam a panggula sa dili pakatidtu kanu bitikan nu agama Islam. Pagan-paganayan na langun tanu na nawagiban sa kasapal kapamidua kanu taw a supak kanu agama Islam. Ugaid na ukit a kasapal kapamidua a mapia endu mananaw. Ngin su kapamidua antu atawa kapamandu antu a ikhlas kanu pusung, katutulu antu endu kapedsapal antu sa kailay a galbek nu suled nengka a dili pakasugat kanu bitikan nu agama Islam. Kapamidua a dili makasakit kanu pusung nu bamandun, endu dili nengka sekanin makapagkayaya kanu madakel. Pamandu ka sa sekanu bedua i makataw lun, ka lu ka ba pembalasan nu Allahu Ta'ala. Uway na kagina ka maitu na sekitanu a manga babay na apasen tanu i makadapeng tanu kanu manga aurat tanu, kagina su kadapeng tanu kanu manga aurat tanu a palitiala tanu kanu nangaden sa lekitanu. Di tanu itagu sa ginawa i maya saki na dumapeng aku bu sa aurat u makauli aku den sa inget ku, atawa ka saki na pendapeng aku bun sa aurat sa personal. Katanudan tanu manga lusud pagali ku sa tian a manga babay. Su tendung na tendungen ka kanu apuy. Su tendung na taguben ka atawa ka dalindingen ka kanu apuy sa naraka. Su tendung a simba kanu Allahu Ta'ala. Manga suled ku a manga babay, na telenan tanu su kabag-upload sa manga tuladan a aurat. Telenan tanu su kapag-post sa manga video a aurat. Telenan tanu su kapag-post sa manga pedsengal. Ka namba na i pedsapal nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na upama ka di tanu palitialan su inisapal nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, na maumbal a dusa tanu, endu masla a siksa sa lekitanu lu sa gay a mauli. Manga lusud nami sa tian a manga babay, tanudan tanu su kadapeng tanu kanu aurat tanu, na san tanu bun ba mailay su manga mama a tidtu-tidtu a bamalitiala kanu Allahu Ta'ala. Ka dikena man langun a mama a mapia i ginawa nin milay sa aurat nu babay. Ka aden antu na san pan ba pakakua sa punan a kandusa nilan. Nia bu gapenan i ginawa nin sa namba a pembuntalan nu sekitanu a manga babay na si Iblis. Ka sekitanu ba nia i pidtalu nin a manga kaluma nin a manga babay a dili pamedtendung, dili pedtanggup sa aurat. Tanudan tanu, sekitanu a manga babay na tu pan mama kakalingan tanu nin mangingilay sa kagkawas-kawas tanu sa di tanu nin demun sapalan, ka makin tanu nin pan pamatdan, na namba a mama na saitan. Tu pan sangka ba kalinian a mama, na namba a mama a madupang-dupang endu mama na kapir. Kagina tupan i pegkalimu ka na mama sa saben-sabenal na galinian ka nin, na pamituan ka nin sa mapia endu idsingit ka nin. Katawan tanu manga sulut ku a manga babay, na dikena man manusia bu i simugu, atawa ka dikena si ustadz, ustadza i simugu sa kadapeng tanu sa manga aurat, ka su Allahu Ta'ala mismu i simugu lun. Tupan su Allahu Ta'ala i simugu lun na faradu, wagib salkitanu i enggulan tanu. Na tupan supaken tanu na siguradu a kasiksan tanu lu sa gay a mauli. Ka sekanin mismu a Allahu Ta'ala i migtalu kanu ayatan sa dalem a Qur'an, sa Surah An-Nur: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين. Edtalu ka ya Muhammad kanu manga babay a bamalitiala i kempenen nilan su manga mata nilan sa di makadtulig sa iniharam. Endu tekapan nilan su manga sangulan nilan, endu di nilan ipangangayag su manga kangadsekelan kanu manga lawas nilan. Na kagina ka maitu manga lusud pagali ku sa tian a manga babay, na parihalan tanu su lawas tanu, sa di tanu makapailay su manga aurat tanu sa dikena tanu manga mahram. Sapengan tanu sa mapia, sa nia bu makailay lun na endaw bu i mahram tanu. Endu parihalan tanu su tatanusan nu lawas tanu, di tanu egkakamutan, ka su baw nu babay na busug nu manga saitan, sa ya nin gasugat na su pamusungan nu manga mama a makabaw kanu kamut na baw nu babay. Ugaid manga pagali ku kanu agama Islam, na dikena man mawag sa taw i nalimban asal a magumbaya bu kanu kalimbanan nin. Edtaubat tanu mamagayas kagina kapegkapatay a nia na dala isa a pakataw lun kanu gay i kauma ni Malakal Maut salkitanu. Ngin a kutika, sia kanu kabamantiali tanu, kapagkan tanu, kapedtulug tanu. Namba i tidtu a tanudan tanu, atawa ka itagu tanu sa ginawa, pamikilen tanu sa mapia, kagina dala isa salkitanu i dili mukit sa pidtalu a nia a kapatay. Dikena matua bu pan i pebpatay, ka pidsan i wata saguna na pebpatay bun. Sekitanu den i duan-duan nin umengka mauma tanu nakapatay sa dili tanu den makadtaubat, ka dala den kablis nin na naraka tanu den. San tanu pan sa lingkab na pakuburan tanu, na pedsiksan tanu den umengka semupak tanu sa langun-langun na kasuguan nu Allahu Ta'ala salkitanu. Gagalun na mabagel tanu pan, endu aden pan oras tanu, na umengka nalimban tanu, ka nakanggalbek tanu sa inisapal nu Allahu Ta'ala, na magumbaya tanu den edtataitu, endu edtaubat tanu mamagayas. Manga pagali ku a manga babay, na ampun bu umengka aden nadtalu ku kanu nia a bitiala ku a malu masakit, kagina kapedtalu bu i laki sa bantang. Nia tanu den man itagu sa ginawa, na nia man mapia a taw, na tupan masugat, endu kabenalan kanu penggulan, na dili pakatidtu na magumbaya ka mamba i tidtu a Muslim. Na bagu ku sekanu ganatan, na ngibu-ngibu a pangeni ku kanu sekitanu langun a manga babay a Muslim, i temagup tanu sa manga aurat, ka endu masulti su dalpa tanu, endu dala makabimbang kanu manga mama nu inged tanu. Sekitanu ba nia a manga babay, i penduti bagimatay kanu iman, gilek, palitiala nilan kanu Allahu Ta'ala. Sabap kanu kapegkaraw-karaw tanu, kapapagilay tanu kanu manga aurat tanu sa manga kasangulan nilan. Na sia bu taman, ngibu-ngibu a tabia. Pagan-paganayan a inenggan ku kanu nia a bitiala ku na ginawa ku. Na kagina ka maitu, na sia ku bu padtamanan su laki a kapedtalu-talu. Wa ilal liqa. Sukran sa kinapamakikineg nu, insya Allahu Ta'ala na aden nakangguna kanu ten i nakikineg kanu nia a bitiala ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.